भारत माता की भारत माता की Ibrahim saya kali hadir langsung kabar kubai lap sogo Ibrahim saya kali bising hadir langsung lap sogo BJP jinabut BJP jinabut Phai cả hông cho tập phai này là phai cả hông cho tập phai này là phai cả hông BJP jinabut BJP jinabut Bharat Mata ki Bharat Mata ki BJP BJP Sar tini po bodolno ya karai tini BJP banaro phainya sir. Belakang hambai, kok bisa sotane semi apa? Ani yang bokor kisah sawo. Haipano ani jelu kurok. Anak hamjang mana bagai? Ang dokter tongmaya, borok ano dokter oke kisah rias kaji ini sama ni sih. Gang rias kaji ni ang musuhnya, ani lukurok bayang kisah malanya musuh. Kau apa hai kelanya sentini? Sotra bega jola jormo jormo bisi khobjak. Omo jada seng ni lolit para. Hai ke omo JJ nogor bisi. JJ nogor bisi ingke seng omo siniwo. Kau oma hai kelanya lolit mohon para was sok leka. Sok pai nai. Oh lukurok ang bay onek din di sekang no. Ang bay juga jo kelai jonggo. Juga jo keman ya kalau ang jora rime ni bagai para sok pai ya. Ingke sentini hisa jora mama ni bisinggo. Oh jaga pai sok leka. Oh jaga pai nai. Je rada moni para wo. Hai ke lolit mohon para bay gana bo. Oh jaga seng. Oh para di no. Borok Cini Bharatiya Janata Party ro hamjagai. Cini oh je samung bhutan no hamjagai. Pradhan Mantri Narendra Modi ni jeta samung bhutan. Tai cini Tripura haste ni Mantri Bokrok Professor Dr. Manik Saha ni samung bhutan no hamjagai. Cini BJP ni je আদর্শ নীতিবান হ্যাঁ একেবারে সবকা সাথ সবকা বিকাশ নিজে সামুগুদানা হামজাগাই বরক তিনি 9 পরিবারনি 36 ও 30 ভোটার ও জায়গানি লুকুরক जों बाय BJP o सामिलजों फायखा ताइ खरकसा प्रकाश देब्रमा कायदा कबरानि बाबा हायनो खरकसा अ जागाव फाय सपायखा बिनि नगो हायनो 4 भोटार आबा हाय खलायनि सेंगरा जागा 34 भोटार मान फायखा नगे जों अबन सानाय बरमबा जों कताल कसाम हयावै जिनि जे खाबाय खलायनि भारतीय जनता पार्टीनि पक्ष থেকে তাই आं निजिब 17 पेगजला जन्मजयमनि भारतीय जनता पार्टीनि मनोनीत प्रार्थीनि पक्ष থেকে आं बंगनो গৈরিক অভিনন্দন তাই আনি খাবাই খুবাই বন লামসগैनो हाखा जों अमायखानो सामुं खायनाय बरमबा जों दिरि कताल आगिरि कसाम हनै जों खिबिलाया जों एकत्र भाबेनो समान भाबे जों सामुं खालायनाय हनै जों बरबाय कग्रुयनाय दिन अ जागानि जों कग्रुयनाय जों अ जागानि थाङैनाय दुतु दुतु प्रग्राम थांनाय हामबाय